Samre ise mutie mi amontage mi ankasa mi nuaba. Mami Agradaa amontage na mami. Na amontage Sofo Badu Kobi. Prophet Dr. Emmanuel Badu Kobi. Montage na mami. Na amontage Amankrado nka. Na montage mi nua Reverend Obofour montage nka. Reverend Obofour montage nka. Yebedi nkomani ya bon komani ya twetwe nkomo na ya pensem sembi mu adada nsembi ani abia makase na ran we make asem we say the year 2023 no more fight, no more beef, and common enemy fight no more asa yankubio na nsembi because of social media na social media na so de yesebe mprebia se obi adi dance yesa na Hoahi ahani manhyi afikehie mu a ye ka ensem a edintra ha ewo man mu eno na adwome wo ho no mu na Sofo Badu Kobi frame na ya nadwo ma men check time no ma anye mistake na minim ne na asi ana o frame ma me her time crowd frame of framing and no time ben or the framing. I think so now Bob Bess I mean her time or the framing. Okay. Now about 8:20. Okay. And now about 8:20 and you mark 8:20. Let me use my phone barely. Inti be share na was Sofo Badu Kobi. Na me airport ni me nche me catch and say me the other line be friend and I'm a friend. In fact papa ne pick phone no me nim de na asi and I'm nim de na aba na ne nkasa ya okasa ebubu me seriously na I think say ase na wo sukra of phone no so se no nsu yeso a ase no usu e ma me rekwo ipa nti na nim de na esi nti o yusu west bi of phone no so a I was shocked because me ne papa ne nante me nti na no ne kasa sa ada na onim bibi me ye na ye de link bre me link ya na ma me Agradaa e make statement bi se Sofo Badu Kobi any Reverend Obofour na sese o mo sharpia bebreka echi sharpia mfane court. In fact me hu video me hu dure me pa and me friend Badu Kobi back but went to me amfa na in the first place my member papa ne chew and no anu blame me. I am sorry say esie sa na say abasa mama men cleanse sem bi man free ho samobeka ya ho time wa yeti Mami Agradaa no da cells no ababa wa your friend Reverend Patient mention be video na o de da Sofo obi no mo ase na obo Sofo Badu Kobi di igwom etu obo Sofo Badu Kobi di igwom na me frɛ Sofo Badu Kobi na me papa ababa wa your friend Reverend Patient mention wa bo din o se Sofo a omo sponsor ye emo mutimi nyaska ene Mami Agradaa atwe manso obo di wo mu bi uyi ano sai ana wasenana enya no kre nan sai na me ma office enti da me ba office me ba na letter da mechi ese frankofo bi Ghana need Ghana so mo sponsorship about Mami Agradaa na sabiu Mami Agradaa me nimu no do me na kasa ofun so de na phone na me ne kasa wo so no pra na e Sofo Kennedy afrepo ko phone so na me ne kasa wo so me nimu no onye me bone oni me ntia setena bone na ebeye dan na makoyi sika se yemfa nko sponsor se yene ne nkotwe manso me ntumi nya saada ntima anye odie okwa life akane play che Ghana need Ghana woman ne so mo discuss sponsor me Badu Kobi me nka hu bi ni be ya hu program I think say ni week o say ni Sunday Sofo Badu Kobi be shen confirm Mami Agradaa case no ho
se enko baabi ya na omo di atie nyina sabe simfoma momani magu ase tie nieu me ni Sofo Badu Kobi kasa ofon so no wose nana se betumi ahwehwe baabi o de maame ne koye na nka me nkonko hwe no nkonko tia no me nkohwe no etime fra man krado na me se amai papa Badu Kobi so opese okohwe baabi ya maame pa ato mo de koye na okochia no tie nieu to Sofo Badu Kobi kasa asem no wose nana emo bia ntime kura me kwa me mpese obia behu sa me ko inti papa Badu Kobi koye me kire ne baabi amaame ne wo e ma wono ne koye eti se mo hwe ya time o mu jai maame Agradaa o de das no da Badu Kobi ase odana se even the birthday mpo Sofo Badu Kobi ma Mr. Beautiful edi cake e breno odana se pa odana se na afedi akwakoba se na se be catch Sofo Badu Kobi so onko he maame na ya na se man kan kire se onko he no a ene ye now Badu Kobi aba ye topic e maame Agradaa ni apia biblical ensense mo e koso no meanwhile papa no onim ho hwe onya we ena even on fakon momien face justice social media no so momien kenya me so no kre apart from say obati se Badu Kobi wa shen koma for MPP ho anasa NDC ho apart from ebra bi etwa mu Badu Kobi kasa ya na no kopa ye ma bi tia ye nuan masantefo ewefo ene other tribes we know Badu Kobi social media on tele ho asem on pele ho asem even mumisa sebe mpreduasa empanimfo bi a akwanya ba mo mani Badu Kobi ehia 101 munko bi sa dadi lumba a wotonyom chaskodo fosu oko Badu Kobi nchen ya wode nkomo be se papa yi mie na no othodi oni papa ne ti wodi nkomo kura no ntimi nhwe ni panim because we obi a ofere ade tienieu Badu Kobi obi a sebe ompede ho asem ofere ade and two social media niema ye Badu Kobi onye interested Badu Kobi onye interested about social media niema ye tieniye pa me kai say mako Badu Kobi nchen several times am wotumefo about social media me calling say bi wotumefo me kai ebrebi me blasti obi my papa could be framing nana please stop that or you be a oferia die na sebe ompene ho asem na fedie eye den na maame Agradaa de ne betra ne platform so say apia bibreka e de ne court na Badu Kobi e ne hye nachi all because of say Badu Kobi baba he no ka kire ono maame Agradaa say ono Badu Kobi watoka e de ama apia bibreka aba muntie ni yi munko bi so oba pa Kristi otonyom oni Badu Kobi ahia munko bi so omanie tampon munko bi sa great tampon munko bi sa onipa biala pristego your friend say why a lot of unkofu akwanya ba mo makọ Badu Kobi nchai sa papa no what say tienieu now yeyi maame Agradaa obeda Badu Kobi ase but now osi Badu Kobi ena sise tiresi yem fare nko back to choko tienieu now osi Badu Kobi ena sise tiresi sabi mpreduasa yem fare nko back to choko mini asem ba attack maame Agradaa but anko betie mefutuo no befo mefutuo a ontie die pa Bible si di wajani wunani na wonkwana awale wa asase so tienie pa
and I didn't see a boy in the Babatana was say, me na na nwe makasa am net Agradaa kunu etimemra me pacho Badu Kobi oba ministry mu over 25 years enye ne tienie pa mumra me declare say Badu Kobi apart from oni Sofo Wusu Bempansa nsem e ba social media why na mubetumi dem nsese ne bo say Badu Kobi ni nipa we anya asem o Ghana e bi nsi da tienie me yesamen kama me nasem but okofa ontienie pa se wo pe sympathy bi wo Sofo Wusu Bempa doesn't mean say be yusu amankrado be yusu na Hoahi be yusu Badu Kobi never Badu Kobi ti Ghana obi anim so on social media nyama ye ompe otini na mami Agradaa fiti di Badu Kobi atemenye na wu ache o started the year 2018 no started so di Badu Kobi atem na wo bi kasa na etia wukuna o si yamra bonten na wasuma wunua kwase mpa ni jimefo o join me kwase to kwadiri to aboa dwan na wose wono ne so wo Sofo wose your friend say I don't want to mention his name ono ne so wo Sofo kromfo obiebia ponche aboa dwan no so wono ne sole a omra bonten no medi di nipa tem say nipa mepa wukunu chewo se baby amode mo ntokwa efa ro maame part se wo pe wo maburo bi wo Sofo Wusu Bempa kwa untimi mama yusu yen because of when mo nyama wo pe wo and se wo di agro social media so beto ye wo so I am telling you today ye be match boot for boot ni ahede ye nyama bekwa kosi ade na wo ungrateful sir nipa wo da na senra wasa da hu tie nipa ne ade na wo yesa nipa wo da na se any even 2 months onu amu nyina nya asem obeda abija ase obeda Mankrado ase obeda na Hoahi ase obeda Obofour ase obeda Badu Kobi ase but now sankofo ya mabubo omo di nyina omo na ye program eme ye chewo tieye etimi sori ba begu obi papa ni mu ase Badu Kobi wo blue sister years wumfie ya hen wumfie ye sen uba social media no so wonko upe peace by u peace na wo pe no wa fanyansa kwae so e na wo pese wudi di pa kontokwa wa fanyansa kwae so e pese o pick another fight but mama Kenya be so no krentre wo so wo ye wadwe so be pick new fight and another fight the year 2023 you can never forget unya peace da because obi ensuro wo dia wo ye na ya too much ma bia Agradaa buade wate na wunye obia buade bunipa na wunye obia ya ye wa Agradaa Ghana ha nipa dodo wasori eti o madi o matem na nunua kwase mpan na betre se o pa despite achew unye jimifuo kwase to na obiebie nwan wiewia mponche e won kokko no wono wabetena ho se o pa despite achew obedi kanadi Japan atem sese ne kwase ya sabe yehu ya yetene wono osi o yakwaka na obedi atem oye hu nipa bia wuni wo hwe nanso wano maw usori atwale wano kwabo wano takpatakpa tisete kwa machine usori ya ubetra social media uya ho sa nko na wuni nyansa uya ho sa nko na wuni nyansa umuni pabiala na waya wage se upe peace ewo Reverend Wusu Bempa side by oba be sele yen na ya boa won say ye ya fedie nipa hu say ye sabe adebonyefo na say ye to ne pentokwa Mankrado ade tai Hoahi ade tai etan ye koso ye nya tai nyina gira wo maami so ye de ho bebo ye nya asumdue da ye de ho bebo ye nya asumdue ye nya bi da ana oti social media ukrumtufo
and a near man some for 10 years more some and out to Ghana na wo ye. Time wa would social media na would do as I come despite attempt, would do Father Dixon attempt, now crew or about Temswa and mock, about Temswa and mock, near wo pen out to Ghana ha and a wo ye, near wo pet and out to Ghana ha and a wo ye, and I would do a near bone who's up for him as a wound throw bia, and so yet two I wouldn't you be an way. So guess by me for full flat police panini. Listen to me carefully. Utu uni obiao. If you were bush ya from pony obia. But we are want to say you will be. We are want to say you will be. Unya sama na wusu. The same thing the year 2021. Time of Reverend Obofour che would demu ma dear thing. A dear thing before see be you umpono. Obreye. Obreye. And now we are yetiwa with them, yetiwa with them. Yetiwa would def yasia with them. Brother Baku do weti. Meboni di bro Richie. And a dear Dreba Senana. Near money cost I think say. Oma kwase san kofu aba be gum so metran tron to ma me so. Se betumi ayen kobodua. Ana me boss Mr. George Amanie. Me boss Mr. George Amanie no senana. Mami Agradaa de e do na o de do no sebe when you abusuani social media so no afa ne se o maame na emo muntimi nyi anim nkobodua man abusuafo ni bi mra e hwa na bra wichi e connecte 1 gig to so ana ye ka asem ne kire ne se de ensem na ekoni ehu se Ghana ni Ghana fo na kwasisa doma ba begum o mo pese da bia o mo de case to maame ne so ti de ekoni e bebodua de ekoni e bebodua enti se obetumi afra wo fafuo ni bi no meka ye ho asema 1 gig ka ye ne se abusuane ne ye ne ye wo fon no so no abusua no ene ye ne ye wo fon no so no o se abusuane ne ye ne ye wo fon no so no asema 1 gig ka ye no na wa abusuafo no obi ampese obetu di because o musu ugu abusuane ne mo ase tie ni ye o Mr. George e wo fon no so brother Rich wo fon no so ye nyina ye wo fon no so 1 gig asema make is me boa awurade nyime nkwamfiri mi nsam me faka na me twika awurade ma me mfa kwa hwiase enwu mfiri ho 1 gig is wa busuafo ne se wugu o mani mu ase enti omode omompewudi kurate wa wonu ya 1 gig ne kaaye tie wonya asema ya wu abusuani ba akopɔ ba bonten so oba be defend wo uba bedas wonu ya be na utimi dan ase wom wantumi an na obi ase enan wosu aboa manase wayi uboni aye wosu aboa na brown wayi uboni aye woti wona wusu kama is bitch kama na da yenyina yenim o tieriye kama na da yenyina yenim ena ese wodu ani abon ho asafo hene oba besia wo che nkokɔ umu she ukrukura wada wachi umu no on respect no Mr. Odro why say wo ya wode wo ya ordination ukru ansi wo mewa ukura mane die ne si wo ho edie ne si ye edie ne ba ye ne ka wo use bench na bo glass no ejiki ne fini nsam madam to boss wate na kuma na wo de ya de ne stopo ye betimi ya stopo na wo betrase no wadi amankrado atam no wadi bija atam no wadi Hoahi atam en wanyam kwasiafo bi ne yesi ye bakewo ye supporto na sabi ne wa wo 20 wo ya wo do anya bon ho asafo yene wo sole no akotena sole dem akosi asole dem hwe case aba ye ka ho asem yi wo le sise adum ni atan you know to say case you are guilty we are guilty court 4 court 10 court 11 ni na we are guilty Agradaa mamisa question o. Mamisa question. Badu Kobi na catch us kwa all night. O kwa all night no frɛ Badu Kobi born na mane. O ko show sika o TV so akoyi 3 billion. Momla magiske o. A o mo baya. One test ka mo bia, wanum dwa, wani ama ho sam. A one test sika na Badu Kobi na ka se koyi confess ka Begu TV so. Badu Kobi na catch us confess ka Begu TV so. Now, almost was show sika o TV so etia Ghana mra obetimi akodam 2 almost nkofo si wabu omo and they are on it our mo gather evidence. U case wo court
unya nu babia wo sori oba betra social media na wudie kofo atam na wo sopan kofo na wudi nkofo atam na wunua kwasiam panini aboadan 1 gig wo sori a wotika mushe kotu akese odi twempa wontimi ntwia odi twem wo yire no mabra George ne bra wisi mu na yisika eni kotu oba akro ka 1 gig di twempa wontimi ntwia 1 gig wodi twempo no akofo oba wakodini no wodi ni kotu ne fine boy me fine boy na last time okofa gave kokodini no sabi ga wunni mu no enam obi su no wamu ndakrope udwa wanu wuti range over mu kokotako uni hoshi 1 gig to da de wudi mpoya na ho de ma wo e to da de wudi mpo ho de ma wo atade de beto mo wase beto mpabo mo wase na nsoso wuti wo de wudi mpo to da na ho den ade ma wo na mimfi wana mimfi wo mimfi wana mimfi 1 word from me manum e beto nya bring you down kwasiam paniri wei betra so na de me ko chief imam fie aboa the year 2018 na started dia go chief imam fie satam na wei me ko chief imam fie ya me ko ne bedroom aboa dan otu odi papa be na mo wo edi adam so nyina ye dimbone edi adam so dimbone ya na mo kura mpo no obi wo sia update mu picture wo yo ba woni e be jai me kai say minimi lady bi amanya no foforo na makati abaye se mpeno no amfa ne namfo mienu nka ne ho no mnya miensa ye nkotena S5 abaye ide mienu aka ne ho yakọ S5 ye to no ma na damfo ba ko sori a pabam pabam gene ko ya frege ya wo ma na damfo ne frɛ no ofa ma me na ade no ba wo kwa wo nkra boy na watoa woni Agradaa na me de obi woni criminals na me de mempe o me ni brother Richie any obey any bra George yakwaye wa hafu mem yanya guest 3 obi a ye kwa yankwa ne kwa yamfa ya guest anko yamfa ya guest anko yanya guest 3 me me de ba ko afedi ye de maya ikoduru hotel hono mo a omuko Agradaa video me phone so a papa na ya sole se omoko na sa ma me de edi ekitaro no eye dimbone nti omompeni de atie wote Ghana ha unya asamo a unya obi mfa fon frɛ no so muwa de woto wa no papa enso unyu obi na wo so a unya obi a enumja Agradaa sole enumja no wanya ba bia mfo asema nkɔ Badu Kobi so na afɛ de wo wasɛm obɛkɔ kwasiampa nyini akromfo asefo akromfo abusuafo moto no sabi mpraduasa edim papa be na damfo obampa wa wono obaba wa wono ko school mu a ye frɛ na Agradaa ba ompa gini kura ti ompa so wi kura obi abewu sɛ ne maame ne ho tienie wo fo wasɛm a ɛna wamfa nkɔ ho ayi so a wodi be kwa mankrado so wamfa nkwa mankrado so a wodi be kwa Obofour so wamfa nkwa Obofour so a wodi be kwa Badu Kobi so why yanya udai bije so de yaka ho yanya udai yamfa Ghana mawo Agradaa yamfa Ghana mawo etutu a sabe mpraduasa enkole bawudin emrewafo bawudin enkokrafo bawudin enti wodi wuntimi ansachira kakra wuntimi sachira wadi hu se de wo ye no emwawo ena no ba ina obedi abozigi fo atem ena wunua twafo aboadan kwasea na ne supporter to buni ne supporter to atete kromfo na wono ye hu ne confession na campus ye hu na fubo aboadan na wose ye friend 1 gig no aboa atopani sofo no wono ne se atrasa okekan kwasea semsa wote Ghana how claim say we self-acclaimed rich woman you don't have. But always you try your best to war. TNA. Despite take Ghana how say kwame despite. Ni kuromu we are mwase was 6 school dying at the Ama government, you know. Tesano police station. A lot of police stations are what Ghana despite. Wa make impact e wo my we say mu. Utimi bedi na attempt to say ne kwasiya. Utimi bedi na attempt to say ne kwasiya.
nipa te se honorable Kennedy Japan hwe papa yi sabe modern ba wo bo no man we se mu ultimate social media ebe didi na tembe sese ne kwase ya Chesa Ghana hadie muni pabia ne enya wo netna na ma so na aka sabe ekuro na yetim na ye makuro wo ekuro na yetim sabe ye nanan mo ye mema na kontoko o no ji wo man ni si ho sabe sani okọ UK ma wotumi wo ho no Ghana ha mani tumi wo ha etina ohene di ka tenase ansa na ohema ba betenase ohe tena nifa no ohema tena bonkum etre buoni ani dia sabe mpraduasa nipa dom ni wiase nyina Ghana ha no mo ye de ma mema na wo tenase ya say always biala just minim se dam no wabo se okọ cells no ko wo panie boni o se de no mre koye o se sabe wi nsuo no mre ko fra aduane ma odi ye o because when some about social media beka nyina da ensisi so when some about social media beka nyina ensisi so me na me ka tell Badu Kobi so omra mesra wo ene obaye Badu Kobi just came to visit you in the name of Nana Hoahi. So you can't come on social media. Now mama did papa na tem. Ni an kan trust am hudi. How dare you? Yes. Mate. Tienye. What one mo? Obi asabe why ya komadwuma ofra wo say oye smart and intelligent. Fifi prati ni kwa na ye program. Ya mo Badu Kobi din. Obofour ni ebo ni din. If you want to face somebody, go and face Obofour. Ultimate for ni ama hosam ni umuade ni fama Badu Kobi so. Who are you and how dare you? Udi ni pa nyina ni ma ya fama Ghana ha. Umu obiada, umu ni pa biara. Ana oti Ghana abetrasia. Ana mi viewers, Viewers no mo no, omo so me Obofour. Unya asem na musa na bekoma ho. Uye bonia ya pa na kaida bi. Fifi platinum a okuma omo no now I make say asema kwakwa nan kan no oma ba retract oma ba abatwe asem na sai oti asiye hwe madam nie odi won nsam okono you're very careful. If you are not careful, judges na sabi omuti adwamo omudi asem no ye ni mo sin wo and omuti yesen omu respect yesen wo omu shall because of udim boni ekita wunti wo asem wo court sabi asema wo court no wani nkoso ana so na betra social media na who praise reverend or who I don't have any problem, but sabi yo wunti me create confusion oba no be boss of when be no be praise omo now we crucify Badu Kobi utipe no obetumi awo wabobra sen okita dimpa sen sabe ni mesuesua nwoma otwika papa sen buade wate na wonya obia buade kakra na wonya obia tienie ade na wo ye me yesa wo ye mfiu ha mini bije kasa me bije cool your temper down yantrase Bible so wani wana ade behwe no waku abodifo akatua ye ne maamne se ye ne tamfo no ye ne ye de kwoto afiase no ye nyan ma awurade ne ye hwede awurade beka Badu Kobi asema obebo ni din nu ebedi na tam se opese sabio apia bebre card wa ko police na court na opese Badu Kobi bamu a pen number na se kono ho daddy minim se apia bebre ka ya wo ba sabe enkran yo timitira ye nyina wo ka ho nsa wum mesre wode makokot wada roma frɛ na siesie asɛm no wabetena social media ɛna sabe wo ye ho akasesɛm wo ye hwan me bisa question wo ye hwan Agradaa wo ye hwan ayemfa Ghana mawo Ghana ha ye tawo tafa sɛ ne wom usika wo gye ye na wunya ye nyina impact bain wa make wom one can one to my own.
bomb when nipa beto to na nipa bet drop hano. You can never forget. Because when the men pay nipa on, or ye ponia ye, no ye nyamo, no munipa. Sha aman krado you no tie. Can no matter how their boy in the bayo, their mind in the bayo. Ka untra social media expose no even campa with their man krado sabe obebo ka ne number tiasa o ton man krado kra send the panko heka watim ne nkonkoku no na sabe enti sa na nipa tra wiase nipa bone samsa sha so pesa judges ne te woni samoa judges ne bete woni samoa I swear to heaven and earth point no ene hia me says no what find it now Agradaa wajina kwakuwa na yanu wasem so a wokansem no mumiantie kwakuwa nan ensem on beka kwakuwa na yasa be chat ensem no mumiantie point no ene hia me says no what find it out say your friend is say no Reverend Obofour last week the dinner your boy na ekofa wenju we say nyina bae no ono ankasa etumi akase whatever that is going on wonim ho hwe ono ankasa aye bold ene wakasa se wonim ho hwe ono ankasa aye bold akase whatever plot be obi plot no wonim ho hwe eno na ehia yin sese what I say it's whatever it is no make sure say Reverend Obofour baby onamu biano eja whatever biana would say no last what you call last week no a dia a bear moon no crane bane a bear no munira no crana daddy it is see an empire yeba they say obi fa wudino en kon shemu wo baby say when I was man on in san your man because ye dim say no enya dia plot na enkoso adase whatever plot na eye bia be ma kwaku say it is alleged say obi plot bibi wo mama part ho and obi plot whatever wo the past me so ni ade no eye wo na wo yesade no Ghana for Mr. Mutie ni ye enye kwaku bofo na plot bibia ena wo so obekwa akwatena se obekwa akọ yusu kwaku bofo edin bia plot bibi no Mr. last week bekai jai sase ade na wo pese wo ye no na etuo enkohwere bebi atwe ye hia peace e wo man mo yesra mo a sisi ano ye bra eye kwakubofo enya de a okasa plot se plot bi ba be koso a enya de a woka ho anase ya de a ne din wo mu bi anase ne hu bo mu enti mesra mo a munyi kwakubofo efrim kwekwa na eyi na frim me sure do so e betra so kai no so your friend say ye kin no ba say no ye kwakubofo asem enisa asem no mu ne hu embo mu nti e do na wo say e de to eye radio do so ba Ghana man sign etie because blogger this is here no oka day say the omo aye omo agin so mbekeka no eno ano mbeka kwagu what did the it's on condition fair me and a million intelligence come all making your control that being said still intelligence you know we still tie now see the court wa tie point you know any hear me says see no what find it out say your friend is saying no Reverend Obofour last week the dinner your boy na ekofa wenju we say nyina bae no ono ankasa etumi akase whatever that is going on wonim ho hwe ono ankasa aye bold ene wakasa se wonim ho hwe ono ankasa aye bold akase whatever plot bi obi plot no wonim ho hwe eno na ehia yin sese what I say it's whatever it is no make sure say Reverend Obofour baby onamu bia no eja whatever bia na would say no last what you call last week no a dia a bear mo no crane ba na bear no nyina no crane daddy it is see an empire here ba they say
Obin for Wudino and Conco Sebu or baby say, when I was man on and sign your man because Yedim says the same, no, and ya dear. Plot now and cost what I say, whatever plots now, and ye be a bema kweku, and say, it's a ledge, say, will be plot to be, and mama part, and will be plot to whatever, the past may soon yard, you know, and you would have yes, I did. No, Ghana for Mr. Mutiani, and your kweku for the plot to be. And I will so what's last year, Obofour use kweku before a debia, a plot to be bino, Mr. Last. A year last week, Mikai. Jai Sas, Adina Opesa Wedo. Na a true and cultural baby a chair. Ye hear peace, and what my emo. Yes, Ramwa, Siciano, Yabra, and Obofour. And ya dear, or Casa plots is a plot to be by the Koswa. And ya dear, Wakamo, and I say, ya dear, the dear woman be an assent who bomu. It's a Miss Ramwa, Munyi Obofour, and Frib. Kwekwana eyi na free me sure do so e betna so kai hello yeah okay muntie ye sabi asamwa yeka sabi Agradaa akotwe Badu Kobi abamu a odi Badu Kobi atem no Badu Kobi ofa ho bai Badu Kobi kwakwana ibo ni din wa mo ni din hwe case ni start eba ube make comment bi say I wo Obofour me ye chewo na che o me ye chewo de onfa ne bone nchene da e ma wiase ehunu se sabi o unu Obofour wasam dada eti case na wutie sma ba se mi pepis no na ye krokro de John wo ya wo se wo ye smart but nipa so hell tienie uba ye mami Adien sign e man kwanta nyira o Adien sign e man kwanta nyira Adien sign e man kwanta nyira na Badu Kobi de me ka asembui mi donyankopon me ka so ka fom se wo so do wasem be kono so a ene wo di agro you are joking because obi antrasma wo nya wukunu ho e me disrespect obi papa boni be na Badu Kobi ye boni wo ye ni se wo demu adi pa nyina yi wo maya sabi oto cake brew meboa boni Badu Kobi ye ni se ni pa nyina yi wo maya wo demu no oba be hew be bompa ye ma meboa time wa ye chi wo ana wo dem ni e pam wa frim panimfo bi ho me ne wo your friends say 1 gig bro Richie bro George Sofo Siama Osofo Jemeso ye ko ba bi ye frɛ ukuru si wo ko ba bi wontimi ma wanko Jai Badu Kobi me ka asem we atro bi a wotie me mo pese mutufo mo nkotu Agradaa afo tienie wontimi nya ukuru wo medu bi papa tem Badu Kobi waboa me waboa Agradaa waboa wo bia enti se ope ehumaburo bi afri Badu Kobi wo so oni apia nkasama wa Badu Kobi na katra o se me enkobo apia bebe kampa ne ho Badu Kobi na soma o se ma wo boys nkotie si apia bebe kankobo no eye big question na me bisa wo no anase sa time na wo TV ni so wo ye tutu asem a wo ye wo se Ghana ye fa Ghana ma Ghana ya wo dia no Badu Kobi na sabe no hye wachi ana ada na wo mu ade sa Agradaa ada na wo ya mo ni atre wani nto sa ada na wo mu ade wani su ade sa ada na wo ya kula bone sa wo ya sa wo ya do tu table su ni show to ma me de me untimi ma boys metata mi o me untimi ma boys metata mi me ense hemeti no eso sen wo eyenka ba bia ba kode ka ba sin da bia wo de me namu a ma boys metata mi na se bia wadi se ba mo bia ba betata mi se na enu 1 gig betna ha na wo ka no
Kabe who say yes, I Ghana hano. You will member be on Mudi Watia or Muta Watia. Now Mudu. Usolia when you will be a new be a new be a what was some background. Young Quadi Pema won't even Quadi Pem. Uli Pana would done it said here. Sabi Pamon because of Boninti. Because of Boninti, we are the Bonini Papa. Such a what in a Yesuba, such a what in a heaven do. Jai Saudin and Kupon the Croc on the Dono. The one say ya many park and some more. One way ya many park a so. They cannot credit at now. I didn't know about transmitting the Badu Kobi atem. Badu Kobi Boniban Wayao. What the Papa Yatima dear since 2018? Ebe do be video. Ebe di Badu Kobi atem. So we dear gra obetreno asofo wa ode wo mom ye wifu asofo. Wo to one say no be di watema na wusu. Uti talking point those days. Ana wudi asofo watema na obi ntufo no. And now so ba say nyame afre wa ba ye asofo no. Obi ka bi chewa na weda. Obi ka bi chewa na wusu. Obi ka bi chewa na weda. Unya hu hwi wo wiase. Wan hwe ye wusu ban wan satira. Why are you selfish, wicked, pretender woman? Uba kunto kwa sa kopim se wiase be kwa wiye. Because always be an open trouble, open problem. That be other confusion. Adai. Enti mami Agradaa wan kasa trenip trasna dine. Ni padodua abawa kwem. O munyina eden tokwa free wa kwem. Estati free. Your friend is a bigger quiz. Enoch, Mr. Omare, Mr. Jemfi, Nana Jemfi. Omunyina abako. Nana Brown munyina ba betwem ko. Aman krado BJ Nana Hoahi no munyina ye twamako. Omunyina twamako. Etiade ntina won trust na won twintontom misa ho se edie ntina sama ne yi aba meso edie ntina sawo hawi aba meso ewurade yi nipa bia me nipa di agro bia na last minute na ye ntokwa ma me ngege no nyina no omudi agro ene osoye no betrase no ochie ma me ngege no ochie ma me ngege me say aditie bi beba akoko mom prensa no mo side ntokwa giram Agradaa ni agro nche Agradaa woni agro nche even ni kurukura wo mu no hwe papa ye friend Osofo Joseph kire a okoba Agradaa asu e wo swimming pool mu sabio papa yi gina ma Agradaa hwe 10 year nkofo di papa yi last minute o kwati asori na papa yi si da bi time nso se wo ti asori a wo se wo nti bi da e na oba bonten be di papa yi atem se o pe okunu turu mu adi ope okunu ni nada ope okunu abuni tumu agum madam enti se obetra na okika sansem no aya na onum ria na sa petition se obetra na okika sansem we ya aya na utibua ni ekasai wudi masatra so wan hwe ya nipa be expose wo wan hwe ya ma mi nipa be expose pa wan hwe ya nipa be expose Badu Kobi a wode wasem okono so no hwe yie because o mema pa Badu Kobi o mema ompekasa doesn't mean say sabe ubetumi de anima be for mo you know say papa no humble lion ompene ho asem o chi social media ntokwa ubandi wo social media ompe enti uba be use sa opportunity no be du Badu Kobi atem na Badu Kobi wasoma wo Badu Kobi wasoma asem ye nkobo apia bibelika me connectness here in the headquarters me wo hono I think say Mr. Kim and they invite me and I me call ye apia bibelika be to me wo ho apia bibelika be to me no oni me di nkomo tie ni ye o na nkomo oni me di no pa asomdie te me ba ya na me fro na me so maame me koto apia bibelika na nsemu a woka no sebe akra anasa abranti abofra ne nsemu hyem ya me hen tie ne nsemu hye ya me hen oso na na mali fani tibi nko later case ni ko ye ni ajeli nkola miensa a emum yenu osese kra ne yese pe o mache wo mo now me ne o kasa unua 1 gig
Any the pebble do it, police for per match woman, I didn't know cocoa on for Munko, O cocoa for do it, a cop. Near has one better fear more. Police if you show much woman. Omu police and omu dibika, and Janet said, Nanchia after Praga in 9. Now, Unia Passia to we say, where when you were done, who can, the same proye, Bama Fee, Bama can, was he a friend of 1 gig? Bab intimidated me when he had them. Comfort is on 1 gig. Unia 1 gig, a so called my way say, Cromford way. Uhuna was sent the hun to way. I see we say Baby did me when he had them. Time on now with them, no 1 gig bab on 10 no su or drink casa. No su. A boy diner one in Nimsa Philomena and Pabua, Jimmy way, the Nimsa Tower to Pabua, Quasia way, a boy don't cheer way. The more to can way, the seal good and in uproar, 1 gig a boy die way, the demon when you them. How dare you guys? Yet again, Hanomona, 1 castle papa who said, Wabushi and the bears who said, Ukoria a punching. And they went to me a cap once. Natina program soon a course. A punching we are for, Quasiato Sacramai a boy drying. Uber Trans said me birthday. Agradaa and a buame. Me birthday Agradaa by Sika over 2 years. Then no even 2,000 Ghana cedi. Mr. George, Miami boss in the case Cano. Besides, can you say? Kwasia Jimmy Fortisaw, a boy. Who is the ordinary birthday or any program? Or Frey Yasapon. Yasapon, what I didn't say. Over 300 million. It will meant me on fire Sapon. Why send me program there yas upon by one in the bandstand in Abatonium? Pasolo Quatia Musso and Timmy radio yami bayami. Omunina ba birthday nase. Yes. Omunina ba birthday nase. Oba is kasa na abetoye. Asa bonin na abesaye. Ube waste energy kwa. Me dey me say mo fa wofra he me kan di omni di enim di nyina befra am dia chase you know say metumi aye o be kam ntokwa na obisa wunu ya no bisa wunu Agradaa nje me mitumi ye me ye wounded lion o me kam ho abu nyina mo ya nkwada e kwa sia be say and na me sister na ma uska di birthday uni chance no what cromfo be ma wi aponche aboata enkokwa na uti taxi no Uye nkofo says obi di text em say di tikura no no akwa kodiska no kwasia ene de wosie to ama odwere aboa ye mekon kwasia ntokwa na wo betre wona be enjoy kwasia boa kana mai wate wanim si wo fuyi odwan te sawo kwasia be ma te sawo oya be ma be se do so ye be ma ne kote dan so aso no on starting game no Chief like you 1 gig. Me shada na me hwe wono. Me shada na me hwe no me monitor na me hwe wono. Me Hoahi. Wo me give me birthday wo sister wona ho de yi. Na mo nkasa mo ne na mo no. Apart from ntade e beto ama mo ntade ne kwa bi wa mo fira mo ntia. Aboa wo kika kate se kromfo. Unim time amami Agradaa demo no time na Agradaa demo no and I'm blocking 1 gig it's no permanent makasa no nyame time am who so Jimmy apa na me blocking no
Me who's what Jimmy a pen and me blocking because me near Jimmy for nante you. Me nim kwasia for nante. Now one day go be di me matter. Mo bia udi ka wuntua aboa twebompa te se wo. Kwasia fui. O sori a se wo fo na omugu landing bar ho no. Eno na o sori akofo omkodi wo mo. Ukodi mpa wuntua na ye ntokwa. Kwasia ka se ka mu da ne abrabo ho. O ka se ntade se ne abrabo. Kwasia te se wo ateme te se wa ka mesi mansion aboa toni wa moto. Mu fi wate aboa funu. Na abetra se ni hu a mefe me sia kire wo aya bisabra wichi ne won kire wo pedimfo a wudi agro bisi wudi agro don't bring yourself to me kwase afui wo ye kwatena West Hills Moa mudi dia me na mtua aboa wutimi to aduane di wo wange kudi hu kobo Jimmy Fuat is a Sanseni Bema Koshini, Ukonum Rina, Bowadam, Rabaka Kwasia, Smatenipa, Uni Charles and Wati, Unim Fana Boo, when you saw me, when you baby, when a free a butter. A Sia Hosa Precasa Proate, a Bua, Hosada Wadawa, Jimmy Bema. Oba trans kwasia na wura fisa wo sister ye di bronya odi momo beto wo besreska ono waso wanya no ho trilazos no odi momo beto wo besreska ofui memba di moba monya beto se mamu sendiska ma hu ahi abrante na nani nso ade no kwasia wo se wonyini no ba bia hwede wi ya wo kwasia wutri ni se fulani ni abo na ntwenu aketo atiasase so jimini woni fulani ni fu adwen nyina ye pe na ntwi adwen ko a kwasia oto so ni minyame wai abo he na osatrai sofu be na bo wasu he na oka wonu mu nsam kwasia fui wo wange gi na oka wonu mu nsam he na wo satrai he abo to ni wa kwasia wo se da wuro wate abo tan kwasia wo sa homachem ofui hwa masa be very careful brother man from me unpick the call me mfa call no one gig who be mi wo yatam kwasia te sa wo usisa kodam 40 good days me so ya na me social media sa ena dia wo be kase aboa wo to ya pe wache wo fa hoko Accra regional wo ya bema tsemia fa hoko na nke hwe so be fia wo ya bema tsemia ko national CID headquarters aboa toniwa wo kesi da okra wo ya nkan yeye aboa ho se fro ya wate kwasia ho se beans chimifuo bema aboa toniwa se wo uni chance no wate kwasia te se wo di twa wo ntwa aboa twa bompa te se wo na nka Agradaa nkrankan na wo wange gina be kabi kwasia mafodie te se wo aboa kodwo besia jimi ni wona mana to pat se adonko aboa ta Media, let me tell you something. If you dare me, I will dare you. I'm saying this in authority. If you dare me, I will dare you. Mina me ma Badu Kobi cause house. Mina me ma Badu Kobi cause house. Ekosizama mi Agradaa. Amankrado was aware. I called Amankrado on phone. And I'm catching and say, Badu Kobi so okotia ma mi Agradaa. And I call her. Kwasia wanted man. Accra Regional Police, one gig, or Sekaswaho, a boom quatino. Cromwood thief like you. Me know what's that in a new baby. Me know what's that. I'll make sure to match you boot for boot. Me know baby. Kwasia me to me wanted. Me wanted. A boab one in 20 minutes. Jimmy Fua wanu dia ne kura wuntimi nto kwasia de obedi kura hoden e toda wo fafo sese enkofo scan san wadidi aboa wo sabo do wate kwasia mpani ti sawo uma me twase ne wate so wo bedi matem
bonia ya busuafoɔ mo nkai da bi bonia ya foɔ ɛna dia man krado ya tamfo BJ ya tamfo Badu Kobi ya tamfo Reverend Obofour ya tamfo. How dare you guys? How dare you guys? Who sister enu Obofour usu bempedi agro last minute obetra social media Obofour usu bempakura mitimi kwa the bedroom etoda mitimi kɔ hɔ me kɔ the bedroom me ka se Obofour usu bempa bedroom kura na nkɔ hoda yatigana na Agradaa ase woni opambo akwa kotu abosom ono opambo akotu abosom no de ne de ya akoma dwuma ena opambo so de ne de ya asofo dwuma opambo se enya medwuma se aboata ebi kura na fe na na ma wasate eno papa atwempena o kansem wo nyina agu nkofo so kunkofo di mo ase na onim sa de wo time nso ena wo time aduro na wo time aso a wo to no na obi kabitire wa na wusu obi kabitire wa na wusu ye de yenya nipa o yenya nkofo ma meboa ye de yenya nipa ye yemoa ye de yetimidi ye yemoa yenya nipa wuti ase kwasia semwa kwa ye de yenya nipa anani ye sabi ya mamusie tu ama mukire etmu sell out aman krado no Obofour usu bempe nya problem nyina ye because of Agradaa entia enne ni boni ye nie enne na sidanie enna man krado na sidanie aman krado ba Ghana ha because of the Agradaa ye enti no ntimi mpie biem ba fra man krado no aye din aman krado US okoye no dia breho ene koy na nipa be kwama na se wantu nya nyina ya afedie wo pesa wo kire se wo haw no amanye nyina ya man krado na de baaye wo haw no amanye nyina ya man krado na de baaye aman krado na kacho se kotra so otuom aman krado ona kacho se kotra so odan aman krado na kacho se ko bia sore koya all night aman krado wo ye junior pastor na se wo ye associate pastor yadi yankasa ana odi ye ni mu ye fom yankasa waja unua na suntemu sa tete aboa wange gidi ho na asori a na obedi nkofo papa no matem na obedi nkofo nua mema no matem Badu Kobi utipra no Badu Kobi is your classmate me say game no mo pese ya start ya media no so yanyina sabe yenye permit ansan yakoso o ya betra so ya be kansem na after yanyina ye be wie be hedu alusu oh yes me say ye betra so ya kansem ye wie be hedu nanim be gu ase de waso wasachira na so ogusu di bone ya be he se so ma asum de ma menka so by Badu Kobi audi dia ba asem we ma be di natam kwa dem say uba 1000 meba 1000 Ghana look at him kofo we di o matem si e jaina na do dan kwa kufa krama o be di natam umuade because wa amre no wanya wa amre en wanya wa mre no wanya open tokwa ni obi ako a unam kwan ketua bi so no pikin tokwa na no obi ko o problem na kwa the same thing na odi Obofour usu bempa ya so ta kodwa no wayi nimrika hwede ori papa ifam de odi ni komu hwede ori papa ikomu de odi ni famu no Obofour usu bempa de menya smart this woman and o praise you obeyi wase atwede woye mambofo papa sama me no pa me na ono obetrasia na waye ne sigan na oto no osre Reverend Prophet Dr. Isaac Usbempa hey de waye bi da so obeye biemu a eni na kinye de waye bi da wo so obeye biemu a Obofour Usbempa Reverend manyi na kinye nipa fa Agradaa so just bury a woman so ni e bre wase e bo from through Agradaa go through a challenge opa bre me fie ya se chef die na to dada Obofour Usbempa so akoma ha no de won pay challenge e no so de ko ye
na later nim guase eko baaye osofo wo su be mpati ne fie no asore offer ano de okita bi o ukita ano osofo wo su be mpa nsole ma no muntu papafo muntu osofo ofo muntu olumayefo gwa maame we se ho ma wo mie ne pro so wase wasatira nas wasesa na de no pataw dia wontra ne fa gada area ho no wanya na sore galleria ho wontra ho no wanya na sore no osofo wo su be mpa so entra buzi aganshi no so nya na sore o kwaya wo na itu betina asese wato osofo wo su be mpa wato ni mattress a wade be kwa afiase on say dane fa wo so ewi asenya ni panyina na yedire bode fa omo ho te mem pa mo ntrai me ne hwe de beba me hu me ni mo na tie ayi me nko ba bia mo ntrai me ne hwe de nka besisi o kwaya all night o si ye ntwe na kwaya all night aba ye tu fa wuntie yetu fo wuntie uni perpetua don kwa kontokwa mi wala pass na me frɛ na asema mi jai enko kontokwa bia jai men fight osidabi audio no ha metumi abam obi atie bi wo ya no nam nyesi yetufu na wuntie umpa futuo utie futuo obi atufu a umpa ya wo pay nkofo asabe wo bepa mu omadie no mo ntime nka wasem omonko a oh yes omo sabe ye beya la sulala me wo mi you know say ntime hweme usika ntime hweme sabe 1 gig kwa champagne no betena ho no onko bi sa me boss Mr. George Kobi Sabrarichi, I spend my own money. See na moi. Me to me nyala la sula obi nche yo. Me ma obi ento ma bindi because I am a king. Nyame wo bom ye frum so wo hene. Ti me ba sa si su na him tire no na bom me dada. Eti me nsani passe mani pan to ma bindi. Listen to me carefully. And tell you, unia 1 gig. I had the same batrasi and the siasa jala bob. A boa, kwasia. Asia batrasi wanum gata na batrasi. Because can kwasia sama tilipa. Foolish boy like you. Who tipena why? Who tipena why? How dare you? Mesi 1 gig pa on fa ne hukuma police Agradaa kokoto no on se 1 gig wa kobida opa on kobida nke yemhwe mimi to eminya won tade o oba trans Agradaa to ka mame mi Agradaa to ka mame bra George na ton ka na mame ko de ho sa Agradaa esi kase na ewom but ni nyina me ka di praise no because me don't know. Doesn't mean some be Jimmy and Kaya drink them. Who be Jimmy and Kaya drink them? Me catch them. Me so of who subempa, Reverend Papa, me Kenya Misson credit at them. Bible says a home bonnie a finite rabia and an dabra who continue to work over so. On a Namuano never been tra. None of the ban who was coming down that anymore. It is a okwa no ko du ho na se emuda hokwa no akonsesa ahonhon foforo na wado ma be kana ho the Bible so mo ye den se kane no if you are not careful the second coming of Agradaa will be a dangerous in your life and you can never forget the second coming of Agradaa in your life will bring you down forever and in guasiare de na ma me pass wodi ye no amen. Eti neno wasalanda
moi. What find it out, sir? Okay. Wasalanda. To wasaya ba. Ka case na e court no ho asem no. Agradaa obi suma se kwaye all night o. Obi suma se kwane kwaye kofini ama waso dem o. So pese ya kan sem e be kan sem. Me kofa wasole baba ko. Nice lady the who of pa. Abaya the who of fair. Mani kodi mi fie nansa se 4 days. Ukodi mi fie 4 days. The lady in a secret ni dey see what all them opportunity at the kire me. The Reverend Owusu, please be very careful. Don't ever try to open your door for this woman. Jaino. Yes, sir, papa, mami we ba wo ba no. Or per public sympathy bia. Say no. Or Tony Krumpa. Or you know. Gone ton yen. It was selling out. Or selling or ton yen. Many people who say yen. The people who say yen mum ye yamwa. Oh yes. Now problem na ba konto kwa mawa. What's who you 1 gig? Who is 1 gig? 1 gig. Who is 1 gig? Me say me the confusion me mo bin kan sa me dia asumdue na ba yo me bankranta no. Utimi di Sofo Badu be mpatem e kro da ne nan now kan sem na Jimmy fo yeso yedi wachi yeso yedi wachi now kan sem go papa yi so now bron sam so ba akufo akohu wan no dance ni makopa pani fieda mi wa now boa na nya no kre makoni fie makoni bedroom Oba wadi fuotimi kasa ha me qualify anajo me qualify bedroom anajo dia sebe oko wa gwam dia na oko ye dai that time I don't want to hear na bana on fama na kwai yes. Me say we nipa na se toda ba bi won na u fell into trap. Sa ma me say e ka blofo no. O fell like o turn so hibo. O fall into trap. Trap. Tie. Unya tomu pe. Hwe. Me say me wu ahi. Ma di me phone so atum. Se ma di me na mkodi Agradaa echi. Ye metras me defend wo social media. And some mama Agradaa ka for Sofo Badu bampa hu nyina da na ya tro. Na no pre bia no na ewom. Na no pre bia ni mo. Me na papa Badu bampa de. Me de o de me mura bi na bia hyem tirima ba pem ne. Ana me se papa me mpena asem da. Ba no ne ntse de ennimuo na wo ka Agradaa to otwa pro kan kure Agradaa mi hu no kan kure da atro Agradaa nya contact no start so no communicate a odwa na num kire obi a only ko dwa na num kire unpredictable amankado police ni we me na already wa ton ho dada eni obi na be ton wo yes eni obi na be ton wo listen to me carefully.
And you be never turn what on dada and a penny way, penny way, penny way, penny way, penny way. COP Commander 1, Kofi Boate, Netai Kofi Boate, Neba Wale, Sawana free, and I'll call her. If one uncle for started say a cassette ya Papaya building so many years, or building reputation so many years. So many years. COP Commander Kofi Boate invite you na yase. Ade okoye ho. Ko gina ka pampam na utuska, na utuska, na utuska. If you want to ebo dimboni ani abo papa ne dia bata ho. Obi a wade ne ubaba Agradaa bia ye problem, ne life ye danger. Now a lot of people around this woman, they are wanted people. The police, they are chasing them. Oni apia biblical case ya mko jeli ni mcry. Tie. Oni apia biblical case ya police foko jeli ni mkwalei. Akani petu. Ani yepe o machi o mo no kase. Yepe o machi o mo ye wanted. Oh yes. Now but trust now chantro na boat you chantro. Just ultimate chantro. You are not ashamed of yourself. Ubi wa sorry. We invite Reverend Obofour went to me ama. Oma assume any your friend say MTN. I was there. And normally 5,000 Ghana cedi brew. Unim sound then was some that. Your cast will be pretending, will be a pretender. Me no me and one is if we pretender. You are pretender and wicked woman. Yes. We are pretender and deceiver and receiver. You always pretend. Obofour the 5,000 Ghana cedi brew na uji ye. Uji sikano ase one corner. Sikano omde ko to afori bobu tie no mpo amoma fa nko wo soli free wo dimlika oba na ni briska wani briska se wiasem nipa nyina esuska wunya bida u peska wunya bida u peska wunya bida na sole na bokis no program abaye Sofo Badu Kobi no mudin ni nyina ya trolling kontomponko a botremuka se so de kiss wunyai Otu usi ya tuomu empie da. Ukuru wano dan pasukura ni so ye trofo. Ukuru Mr. Oduro. Mr. Oduro. I am sorry and say me kasa mama lutiano. I am very sorry because for a humble man, calm person on pere wasem ne huni asem. So time I draw my attention say na this interview papa no. I think some Miami boss, Mr. George Frem Senana, you have to apologize to the man because you know say papa no or you're innocent. Miami your best in the cast frame was Senana, you have to apologize to the man because you're innocent. Mr. Odu and to be control ni yiri oba watching koko oba watching ma wo wiem oba we ye ware no oba we the bia the problem be fie always problem every day. Agradaa the problem be fie. Who don't want Agradaa? We never talk that. Always be able to face police challenges. We be face court challenges. Oh yes. Me see a ban yo. So we see ya. We the enemy ya from one. We shall see and we live to see. You be bring some for cancer. You be cancer magum. Enti ye wa obaya obatenase ya na wo de dase. Minia bema Reverend Obofour kwa kwanchi agei awurade nhira wo ebre mu ye ade ana me pebeli ane ye mame me maame ni me kru kokohia no ade tin ya pe ene ye yi me nyankopon nhira Reverend Obofour se ni nyina na wo pretend uhu enti na wo dem ni nyina ye no afa ye ho adwene dada afa ho yi ho adwene afa mankra do ho adwene bidi afa ho adwene. Yes. Ana wo pe won tokwa na nyame na aboa me na si wonum se ai wo Obofour mfare bone nchaw da na brebu o me ya chewu. Roman kasa to da ya na minima kuma do mumu.
to sign return and almost so. I mean, this time around, the Obofour we are used to have a patch on also so. And then come in me social media, the young Koso. Come on, fire and blasting. Yes. We need to be fair and justice. The year 2023, I was so almighty muda on the Kraya Juma, a turning contempo and some Fubianka them. Oh, yes. I am telling you today. It's my Agradaa ultimate social media also, and now the kick and quite as say, I, me Facebook, you know, I am uncle and the use our laptop so, mammy, we are illiterate. Illiterate, no one can use a laptop cry that and wait me for net chatting. Do you think we are fools? Do you think we are fools? Oh yes. Me see. Se mami Agradaa so on sachira na dwene wode na Sofo Badu Kobi so the year 2023 ebe dane. Me kan okra we. So on sachira no mfa buonya ni die mama asofo obeto omo nyamedwuma mu a oto nyamedwuma ba ekura mpo na wo ye. Adwuma ba na wankasa wo ye ne ho. Oto nyamedwuma ba na wo ye. Na se o pasum dia ye onyamedwuma pa na o pasum dia the year 2023 o pasum dia ye onyamedwuma fa buonya ni die ma asofo mpanimfo no. Yes. Ada na utwan trosa. Check. Uyo obi anke wo so wa smart kra penny pa ko so fu su bem pa so de makopa ne chewo. Listen. On the time wa we any boni an wo dome no. O se eno me no ebi ba yare. Ebi di om de ba kwade da afiase. Eto de won so fri obi an obi amfin. O ma na utuatua skatitis kama om di no so na obi amfin. Obi asuro, everybody. Obi asuro. Badu Kobi Ghana han ompane wasemo. Ompane kasa. Ofane class wo kasa. Na do wasema fra. Badu Kobi na ade kono so. Right. Edama mi Agradaa u say Dr. Mahmoud Baumia ko so fu usbem pa sorry dem akwa no saada no satira na dwen saada no satira na dwen and was starting say oh ye U10 na o ye U10 na say o switch to another camp wa go there in peace. Don't sell out. Don't sell people around you who fight for. I don't know inside. I don't want to. I don't know how. It's Agradaa eba oba me pasumje no. Ni nyina na e wona dua no de ye dey no de eba me say Reverend Owusu Bempa hwe enam for someone nye mawo ube unu maba papa offer obwa what the ordinada wo wakatrema atwakatrema en wode eba wonam nyansa kwanso wonam nyantremu eba wontan nanso wode pataku ngoma na adura ho Agradaa ntimi nsatrada woye pretender oba pretend sesi ana wamuna nitimo wasre always she tried to be smart but she don't know say we are higher than her. Yes. Or try to be smart when you pass. Now you are fighting Peter Notti. Why? Peter Notti who so one can crane or train who flew. Yet near who
na bije hu na amankrado hu ne nyina na obi ahu yes no bi hu ha na ukra so ni pretende wo so ni pretende ukra wo yo ba besi akra wo so ni pretende maame hwa sien na yakase be fa kombone so nya ho a kenya ehu o kenya ehu amen ka asam nkyerɛ wo bible si dimpa yɛsra hunya ene manyam yɛse sika ni dwetɛ ene so obi hu sɛ obi ni Agradaa mpo nam a ɔtenke sɛ de Agradaa te ne saa na nipa no so te obi anu ɔde ne wabo wɔ wani monyam da ka hewukuru ni monyamfo wei kwasea bia no ɔkasa tia papa no jimifo bia no ɔkasa tia papa no because of udim bɔne ɛda wo so nti dim bɔne ɛda wo so nti dim bɔne ɛda wo so nti o sorry a ofra say that you always pretend we are pretender, we are dangerous woman. What we are kula bone pa after wagen ye tu fo wuntie ana wunua na nanim se ni kwasia di ni kwamuta ya bo to ni wano kwasia ko ma ko ntimi nya ko ma wase ya fence 1 gig we say 3 gig aboa ni pa from 1 gig edin we edin kwasia wunni ne wosia wu atu dim papa because of chrono adua odi ba wia opportunity wosia frame 1 gig. Which type of gig are you? Memory card and I say SD more card. I see us say you frame 1 gig. 1 gig. Listen. Kwasiari matras was here frame 1 gig because o gig di we are punching. Aboa nipa na ni we are punching won kokko no ya apache. Last minute ye jeli no. What am so person things amwa brana batinsam. What would dim bonin weda na to nkoko. Dim bonin na say hwese manya gebi o. Gebi minya geyi me ne geyi akeka bibia wie. Brana get na test me say na. Maybe I am not interested about you. Oh dear, why? Hey. Why? What is wrong? I'm not here. That's hey. Hey, why? Now, who Baba say yet to meet me, you need answer. Be genuine to me, Casso. A man can't to me, Cassa. I will come here and talk and speak for them. Because who person show Macroba? Who person yard, a man can't do the when they call back to US. Why so bet me, yes, sir? A man can't do the call back to US. And I'm also a man can't do a Sofo Badu Kobi at the tea. Sofo Badu Kobi and come way was into a Cassia Biba man crowd on Agradaa and Tamwa, ever shocking the whole nation. And the what I am another I don't know yet did us, sir. I pretend to be here near Nayaka now and be down for the young Obofour. And no being also the young Obofour. What the new wood did us? You now better a good woman, who better a good woman obeying him could one. What it? What the new wood you know? Quakena, Miss Massman Cock, me Dania Cotisis. And I'll do whom for better a good woman. Well, Bessie him could one. Obi of Kaba who be as any pano at the time. Obi of Kaba who be as any pano problem. What do you miss me? Solisu na betrase. Me solisu, you just come out and brag. I'll come out. Yes. Osu pa asomdue nyina ya tiase asomdue de ye. Na we de obapa na oba betenase na obobo akutia amankra do gine samba Peter first Peter not no agine de bije kura de bije kafra wat de na menua die na menue okoko ntoko court won se ya bu na se ke prepare wa ke prepare kwa nipa na akodi na till last minute. Yes.
Now who you time at Dania cause of Wolfsman Park pay sympathy or Omi had any two more now to social media now Uboshino, Ubosh over Chinishuano. A very well young Chinishuano. Yeni Pope will be out. Oma wo fra obesia mo mo na wusani obesia wo the only Pope go be out better was as we say so. What it? Ento batrasi na who praise no Reverend Dr. Isaac Ousmempa one no so ne brofo tan kwa sia semo akwa kwa sia semo akwa kwa sia semo akwa amanka do bi onyani pa hu bije onyani pa beboa sanya wo Agradaa amanka do ni bije no mu bedi wati a kom no so fo Ousmempa wa asamba yi kom ni problem. We are the Bonyani pa, one who come some gem with Bonya Woyano. Shaye, na with some gem quay be a town. Shaye, what he have got over come with some gem. Shaye, na with some gem quay a beer a town. I am me suma ma do my bass as see so. Uma won't crowd by a woman co investing. On perse a boat ni deep would you grab a tanner. Only pana ugane, o se Australia. Only so be boo, and now will be your bonny to Nambia, that be our tinted the moon. O tinted the moon. Hey, sure. And then the Sabi, Ube you time. Na yes, sabi ye di ka cause of Ousmempa fi okra na me ye praise you. Na me ye praises no. What you say? Ti say no ye Jimmy. What time ye di akwa kwaji trophy. O di ya di confirm. Judas. O di anofie na be ye yama. Anofie. O di anofie na be ye yama. Bible say na Judas ko to Yesu Kristo di ne je nweta buna diasa. But last minute, Osai ko returnees carry back so one pair. We no know. Judas ko share wa komfo. Onipa bia we ye no Judas what yes was as isu bia no. Oba kwani guasie mu. Ani guasie mu no de be ko. Yes. Onipa bia o behave as a Judas. Na ni mu guase. Share. And Nadia will be the Medo Kotumu. Sabi Nadia will be the Medo Kotumu. Okoya all night now, you seek a good one, Mamma Magiska. Says Carlos Okaji Buskios Okafad with you. Ohon Swa Obias Mount Secretaresca. We are Suya, Utu, so Unibushi wa Bible Muso Soria, some phone corners or the Uditinipa. Nasami Sabi the Odiano, so Mamma Medibinia, say, Unia Medibinia, Tilia and Tinkabe. Agradaa, Tidia and Kabe. Now, Unia Beme Chafua, Buadina, one who to just one word, Quasia 21 or Bua 21, was your friend one gave you, said 3 gig. Quasia Fuino. Jiminy appointed with giants, yes, sir. Yadinga, who must say, a poor Toniwa, Quasia to say what it. What was over what I say? A poor Badia, who might walk of what it. We trust in what it. Badia, who might walk of Cocoon, now who him fast walk. We are disgrace to the nation, Pao. Quasia semi Sofo, but as I say, Pastor 1 gig, Pastor Bay. Casmas, Pastor 1 gig, Pastor 1 gig. Quasia to say, Jimmy for what to say. Who is the confirm what we go for water man conform? Now we will be shocked. Now we will be cotton. A poor young can do a chance at Granoka. Quasia fui, young can do a chance at Granoka. A poor 21 motomo, young can do a chance at Granoka. Quasia saw the way from a poor, a siam poor mature water. A siam to sell. Ubedima temo. But which is a dinner room 7 meeting birthday. One man and mammy miss Kadimi birthday.
ya sapon beto nyum me birthday ase Agradaa ye program ofre ya sapon wanko omo charge no I think say 300 million want me antua to obetu no me birthday ase ya sapon na live performance no it was shock. It was shock. Odi ebe unkunto kwa bia o social media biem. Missy, Mamia Agradaa unkunto kwa what the despite attempt, what the Canada Japan attempt, what the Opambo attempt, what the teacher say a lot of umpanimfo what do matem or Ghana hanmo. Obetra social media be di Canada Japan attempt. Me be bie ujano ababonte sai minister bia me bua ne e de ne makwa abrotire wate ene de obetrasia reverend usubempa ayiya wa wodi makwa yakom ene ayiya atro wadi agu papa yi so twitwa papa yi nanti rough usai papa yi Usia papa yi odi papa ya tem sa na odi na tem utimi betra social media na odi papa ya tem na osupa papa yi na odi papa ya tem na osupa papa yi na odi papa ya tem dina tem o kwa ya na internet betra say makoto chalk box makoto phone mato gari mato asichire mato nkate ye osofo usubempa mem yade wa konsawam hwa asasi we se fie won kofo bi awurade ne wo mo apam Udi wa mwa gwe urade be di uhu agro. Onse uka asasem na ni na wotwe na urade se me nene Otangu wa. Doko to choko. Me uwe himinya asem ya de ko nima. Osofu usubempa nya asem ya de ko cantonment. Unya asem ya ko choko. You are low. You don't have any credibility. You are irrelevant. Sorry. Bro, for no crime me. You want to discredit you want to discredit me to become irrelevant in this Ghana, in this country, and then it will never happen. You want to discredit us. You want to sabotage us and to become irrelevant. It will never be possible. It will never be possible. We will face you. Hello? Mati. Until I see me stop the program. No. Until I see me stop the program. No. And what about Trasina or Sofo Usubempa? Kotoko Suafa Copatano. Kotoko Suafa Copatano, Falis and Muruso, and Musun Yinum influso, and Sarwaya Hoto. Yes, I'll be court 4, court 10, court 11. Now, Kona Basa, now Kona Basa. Or say, your boat, Kelly. You want to discredit me to become irrelevant? How possible? You want to sell me out to become irrelevant? You want to sell me so that people will see Hoahi is a bad boy, Hoahi is a Kwasia boy, and you have I don't know how to speak the English. And tell my crowd fair hammy. Hello? Mammy, no life Boko now way. Mamati. Mati, moon 24. Moon 24. One and chance na moon 24. Mamma Ben, Moncasantreno. Yes, I know baby and Bedi Badu Kobi Tamania Ghana bedane, and some may be go across on in some way better formono. We don't have your hat away. They say someone wrong will be dear Tambia when somebody will go across on in some way better formono. You can never forget. What woman in Kawamremu or Natra Caswa Ho, Pate? Morning Kawamremu, Nayon Kwane Bema Wagana, and yon Kwano about the social media. One no cat to say Kamiadokro, one no Baba to say Takwa machine. And Chairman is singing Intia. And Chairman, me chai. Kafra, why? Kafra.
Antiama. Why you looking here, Antiama? Can then someone come up here and someone come back and connect on power Sofo. Go and take eggs to a Sofo Usman church. When you go there, you have to kneel down and use your hands to touch the man. To touch the man. Use your hands to touch the man. So that the man will bless you. Because the man heart in the heart, the man heart in the inside is always on the pregnancy. It the breathing. Yes, it the breathing. Obia small se kwena kwadi di sika wa so dem. Ukwatina hono mu na ukoye kofinia ma wankasa upeja sika di ma obi so mfa nkono ra udi agba me wodi wasam court wo ye be court wo kandi wom ye be court wo bransam so ye be court wo ye demonstration say ye ya kwa na say wo say wodi wo ma sundie ma wantia so am me tai antia so we make last man in frame mo antia man so ana me pesa akra Lashe. Yes. Afternoon. Bako. A day? Oh, I am not interested. See ya. Yes, you always come on social media and talk and insult elders. You always come on social media and talk rubbish about prominent people in our country. People have those people who has made impact in life. You come out and insult them. You came out to insult Oramakel. You came out to insult a lot of people.